Sebelum si mulai PA-ta, mari ras kita ertoto si pebulat ukurta. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas lias ras keleng atendu, tetap denga igejapken kami seh i bas paksa enda Tuhan, banci denga kami iberekenndu kesempaten guna ngangka ras ngorati kerna katandu arah bahan PA Moria kami i bas paksa enda. Kam dage Tuhan si ngerana ku tengah-tengah kami, gelah arah PA Moria kami i bas paksa enda Tuhan. Tetap ermulia gelarndu saja, janah arah katandu pe si ibegi kami Tuhan, dan si jadi pergegeh man kami sekalak-sekalak. Ertoto ka pe kami Tuhan, man teman-teman kami si langa kami atan pulung i bas paksa enda. Erpengarapen kami Tuhan, gelah i bas wari PA Moria kami si seterusna pe Tuhan, Kam si masu-masusa gelah banci ka kami muji ras mpermuliaken gelarndu saja. Ertoto pe kami Tuhan untuk pelayan-pelayan firman yang membawakan PA Moria kami i bas wari si sendah. Kam si masu-masu Tuhan, gelah arah ia pe tetap ermulia gelarndu saja. I babo si e kerina, sasapkenndu salah ras dosa kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakndu. Amin. Bujur man senina kami, Nyonya Ramsah, gundari enggo ka kita seh i bas pembacaan Alkitab kita, si ibacaken senina Moria kami, Nande Joana Surbakti, ibereken kami kesempatan man bandu. Bacaan Alkitab kita pada hari ini di Imamat 25 ayat 1 sampai 7, tahun pepituken. Ngerana Tuhan man Musa i das Deleng Sinai merentahken ia mereken peraturan-peraturan enda man bangsa Israel. Adi enggo kam seh ku taneh si ibereken Tuhan, tep-tep tahun si pepituken arus maka ula isuani taneh e, guna mereken kehagan man Tuhan. 6 tahun dekahna banci isuanindu jumandu. Tapi tahun pepituken arus maka jadi tahun pengadi-ngadin man jumandu. Tahun si iendesken man Tuhan. Ula suanindu jumandu, ula ranggasi pe kebun anggurndu. Ula perani si turah-turah bana. Ula perani buah anggur si la iranggasi. Erkiteken tahun e kap tahun pengadi-ngadin man taneh e. Aminna gia taneh e la iusahai, tahun e cukup nge nakanndu iberekenna. Bage pe nakan budakndu, kalak upahenndu, ntah pe kalak si deban si tading ras kam, asuh-asuhenndu ras rubia-rubia si meliar si lit i jumandu. Kerina si turah i juma si la iusahaindu banci ipan. Bujur. Bujur man senina Moria kami, Nande Joana, si enggo mereken, mbacaken bacaan ta bas berngi si sendah, enggo ka kita seh ku penggejapenta i bas PA ta wari enda, emkapken si pemena man kam senina Moria kami, Nande Nadia Ginting, ipersilahken kami. Shalom, mejuah-juah man banta senina Moria. Begi suaraku, Kak? Kurang jelas, Mama Nadia, kurang jelas. Kalau bisa, biar agak ini dia, kurang jelas kedengaran. Coba. Kurang jelas ya, Kak? Iya. Saya sudah jelas, Kak? Oh, itu udahlah, udah. Udah jelas ya, Kak? Ya, bujur i bas kesempatan enda, i jenda kuturiken sitik kerna penggejapenta sehubung ras temanta berngi enda, e mekap taneh guna kehagan man Tuhan. I jenda, mon i bas kita ngusahai taneh, pe megati lupa kita mempersembahken ulih raninta man Tuhan. Padahal tupung kita merdang ndai, ertoto kita ku Tuhan, segelah wari pe mejile, ras senuan-senuanta pe mejile, ras kena ka regana. Tapi tupung si enggo ka kuciga senuan-senuanta ndai, je megati kita mon lupa mempersembahken ulih raninta ku Tuhan, ntah pengataken bujurta ku gereja, ntah pe Bage megati kita mon lupa bage. Padahal tupung kita langa mertang ndai, je lalap kita ertoto ku Tuhan. Gelah wari pe mejile, ras mejile ke buah senuan-senuan ndai. I jenda pe, menurutku, sebagai jemaat GBKP si enggo erkiniteken, kita pe harus nadingken budaya si enggo tekah. Sebab mbue denga kita si merangap nandangi taneh si nepa Tuhan. Terlebih tanah warisan orang tuata bage. Mbue sidah persoalan tanah warisan enda terjadi i bas keluarga. Sebab ia sada keluarga enggo banci lanai siangkan. Erturang pe banci lanai siangkan, ersenina pe lanai siangkan. Perbahan tanah ketadingen ndai, tanah warisan orang tua ndai bage. Enca, contoh si deban nge si idah e maka penebangan hutan man lahan perkebunan si lanai erperhitungen. Enda pe erbansa maka melala kal terjadi bencana, baik banjir bage pe longsor. Si enda kerina me ulih perbahanenta nandangi taneh si nepa Tuhan. Contoh si idah, minggu lalu, peran udan Beras Pagi bage. Ala ku salah Gang Abdi Beras Pagi lit banjir. Mobil ndai pe enggo terbaba arus ras piga-piga ka kalak enggo ngangkat motor, ngangkat Honda ndai bage si lebih tinggi ya peran gelahna ula terbabaken arus bage. Adina bagi bencana longsor ndai pe megati enggo usur terjadi jelah bage. Bahkan enggo menyebabkan korban jiwa. Enda me ka si enggo lalap itebangi, penebangan hutan ndai lalap lanai erperhitungen, enggo lalap dahinlah bage. Adina arah Beras Pagi, ntah nai villa, pembangunan hotel yang rusak lebih arah e. Jadi, dampakna ku jelma si nterem bage. Ku kalak si deban si ban kena musibahna. Akibat mon keserakahan jelma si deban bage, ku kalak si ban kena dampakna. Tapi selaku jelma si erkiniteken man Tuhan, kita pe harus njaga tanah enda segelah tanah pe banci tetap mereken kiniulin man banta kerina. Si banci sibahan guna mpakeken tanah guna kehagan man Tuhan. E maka mulai dari dirinta sendiri lebe bage. Bagi si lit i bas temanta enda e maka sipakeken tanah enda asa perluna. Ula sicadai tanah salu pupuk ntah pe racun si berlebihan ia bage. Banci siganti ia, tanah pupuk siganti ka ia ras kompos bage, pe banci kang bage. Gereja GBKP enda pe banci kang buat bagin guna pakeken tanah guna kehagan man Tuhan. E maka salu program ras kampanyeken segelah jemaat pe banci engkelengi tanah enda, ras pe peduli dengan lingkungan. Sibar em enda bas aku nari, bujur. Bujur ning kami man senina kami Nande Nadia Ginting, si enggo mereken penggejapenna i bas berngi si sendah, nina ndai seninata, ula kita, perban kita enggo lupa mengucapkan syukur nina. I bas umpamana merdang ndai, sope lenga merdang, kita rusur ertoto, tapi enggo dung merdang, lupa kita mengucap syukur man Tuhan nina. Janah pe nina ndai, melupakan budaya yang lama nina. Kita Moria, si Moria si erkiniteken, banci melupakan budaya yang lama, ndai berekenna contoh, emkapken tentang tanah warisen, si erbanca rubat antara turang senina nina. E maka memang enda memang si idah denga lit gundari denga tetap lit denga si bagenda. Tapi mudah-mudahan jenda nari arah bacanta i bas berngi si sendah, bage kata seninata Nande Nadia ndai, banci kari si sedikit demi sedikit melupakan budaya yang lama. E maka bujur ning kami man senina kami Nande Nadia, gundari enggo ka kita seh ku penggejapen peduaken, emkapken man kakak kami Nande Niel Tarigan. Dipersilahkan kami, Kak. Bujur. Bujur, bas kesempatan enda mungkin aku sitik ercerita mengenai pengalamanku. Mungkin enda Pengalamanku si pertama mungkin pada tahun 198 ya. Aku erdahin i bas sada pabrik kimia i Lampung. Je aku tading i mes. Mes enda, bas kami bas pabrik enda, melala kal tanah kami kosong. Je bas tanah kosong e, aku me tading bas mes, di her mesku e pe melala tanah kosong, tidak dipergunakan, si tumbuhi oleh rumput-rumputan bage. Je aku berpikir, ih, adi tanemi tanah si kosong e, ateku. Cuman aku me bas mes enda tading sisada diberu. Jadi kuajaklah teman-temanku, ada dua teman akrabku je dilaki, kuajak, gimana kalau kita pergunakan tanah yang kosong ini? Nanti kita, apa, bersihkan kerina rumput-rumput e, bage. Je bage, asal kami mulih erdahin, kami guna bersihin rumput ndai. Enca enggo bersih kerina rumput-rumput ndai bage, gunduk-gunduki kami lah, erban batur-batur bage. Enca, pokokna adi setiap kami mulih, dahin kami. Suani kami je lit kangkung, lit bayam, pada saat e ada sawi. Enca enggo pe bage, dari hasil tanaman kami ndai bagus. Akhirnya, "Ke mana kita bikin ini, Kak?" nina temanku ndai. "Nanti kita kasih ke kantin karyawan kita," ningku. Je enggo tiap wari lah, tiap, apa, kai kebutuhan kantin buatna lah ku tanaman-tanaman kami ndai. Lit je cina buatna, lit je sayur-sayuran kami buatna. Tapi la pernah ipindo kami senna, bage. Ence me melala denga lahan-lahan kami enda si kosong, ence rehlah pimpinan kami. Reh ia lah ku mesku bage, erninin tanaman-tanaman kami ndai, ence kukataken man bana, "Pak, bagaimana kalau tanah-tanah kosong ini kita tanami dengan pohon-pohon?" Jadi setuju ia. Ence enggo setuju ndai ia, suruhlah, apa, bagian umum kami untuk membeli bibit-bibit pohon-pohon enda ndai. Enca enggo tukur ah ndai enggo ka suruh bagian umum, langsung kubawahilah bagian umum enda untuk membuat lubang-lubang untuk, apa, pohon-pohonan itu. Pohon-pohonan itu terus kubilang sama bagian umum ini, "Coba kamu taruh dulu ini, tanah kandang itu. Terus dibiarkanlah dalam 10 hari," bage. Ence tanamin, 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 me kitik-kitik dengalah pohon-pohonan ndai. Enca mungkin sekitar, ya, setahun setengah lah pada saat itu, enggo mulailah galang-galang bage pohon-pohon kami ndai, bas tanah-tanah kosong ndai. Terus la ndekah sadari e, rehlah orang lingkungan hidup untuk, jadi kami diajukan untuk membuat UKL-UPL untuk penanganan lingkungan. Jadi salah satu dari UKL-UPL ini adalah penghijauan. Sedangkan pabrik enda enggo kerina hijau karena enggo tanamin setahun setengah sebelumna enggo tanam-tanami bage. Ence reh nina direksi kuah ndai, "Aku nggak nyangka loh," nina, "pohon-pohon yang kamu tanam itu sangat berguna," nina bage. Ence kukataken man direksi kuah enda, "Bapak tahu nggak kegunaannya apa pohon-pohon itu ditanam?" ningku. Soalnya pabrik kami ini menghasilkan polusi. Polusinya itu karena kami menggunakan, untuk boiler kami itu menggunakan batu bara gitu loh. Terus dari bahan kimia itu pun akan tercium itu bau amoniak itu kalau dibuka. Jadi, kalau dengan adanya pohon-pohon ini, Pak, saya bilang, ini akan mengurangi debu kita ke masyarakat sekitar itu. Bage ningku man direksi ndai. Jadi maka lit pengangkanna. "Oh, gitu," nina. Ence bage pe, aku me cukup 4 tahun lah aku bas perusahaan kami enda, terus pindahkanlah aku tahun 2002, pindahlah aku ke Surabaya. Cuman di sana lahan kami nggak begitu ini. Di situ aku tidak aktif lah gitu. Terus pindah ka ku Depok, e pe la lahanna terlalu lebar. Makanya tahun 2014 kami bangun pabrik lah. Tahun 2012 kami bangun pabrik lah. di Sentul. Terus sebelum kami pindah, jadi untuk penghijauan tetap saya bolak-balik ke Sentul setiap hari untuk penanaman, untuk penghijauan nanti sebelum kami pindah. Terus sudah kami pindah tahun 2014 itu, pohon-pohonnya udah mulai besar, udah tinggi. Jadi penghijauannya pun udah cukup. Cuman di situ juga masih ada juga lahan-lahan kosong, itu pun kami manfaatkan juga. Yang dekat kolam kami, kami tanamin batang singkong. Terus ya, kalau lahanan gardu kami, kami tanamin tomat. Kuajaklah orang-orang kantin kami itu untuk menanam di situ gitu. Sebenarnya untuk pemanfaatan tanah ini bukan untuk kepentingan saya gitu loh. Karena pada saat itu kan banyak orang yang butuh, banyak masyarakat di situ juga nggak terkena polusi kami gitu loh. Karena dengannya penggunaan tanah kosong kami ini udah kami jadikan penghijauan. Bage pe aku enggo ka ngadi erdahin, lit ka pe tanah depan gereja bage, lit ka tanah gerejata pe, apa, kosongna tetep ka nge kutanami bage. Ence kutanam, mungkin kakak pendeta pun pernah menikmati di situ gitu loh. Ada cabe, sekarang ada terong, sekarang ada apa, markisa. Jadi tetangga-tetangga kita pun di dekat gereja ini selalu minta gitu loh, "Mama Niel, boleh nggak aku ambil cabenya? Boleh nggak aku ambil markisanya?" Aku bilang, "Ambil aja," gitu. Karena bagi aku tanah itu adalah sangat berharga bage. Karena pasti kita buat orang banyak juga berguna, buat kita juga berguna. Jadi maksudku dalam pemanfaatan tanah ini kita jangan merusak. Jadi kami nggak pernah, dari dulu pun kami nanam-nanam, maupun di pabrik maupun di gereja ini, aku selalu menggunakan pupuk-pupuk organik. Terus dari pembusukan sisa makanan kami gitu. Tapi pernah pada saat enda kami pe lit ka tanaman kami jong i kuta. Jadi sebelum kami apa, buka lahan, kan itu adalah penyemprotan, mematikan rumput. Paslah kami mematikan rumput enda, mungkin kami udah membuat takarannya. Dari takaran apa, obatnya itu. Ence rehlah si mertuaku. Enggo pas nyemprot bage, tuangina kerina obat-obatan ah ndai ke tong pengadukan ah ndai. Jadi maksud aku je, mungkin orang yang di kampung itu tidak mengerti takaran itu. Pokoknya metir mate rumput e. Cuman nggak dipikirkannya apa yang akan terjadi. Bage la pikirkenna masa ku depanna. Maksudku, bagi nina, engkai maka lanai erbuah kopi kue, engkai maka lanai e. Dia nggak tahu kalau bahan kimia itu akan merusak tanah ke depannya gitu. Jadi ngeluh, tapi nggak dipikirkannya kalau kita memakai zat kimia itu harus punya takaran. Oke. Ence enggo gundari pe tanaman jong kami enda, enda uji coba kami gundari bahwa ningku man Bapak Niel, kita cobalah ningku apa, pemakai pupuk kandang. Ini kami lagi coba atau berhasil nanti kan, dari jagung ini kami gunakanlah pupuk kandang sama serutan kayu untuk pupuknya. Jadi untuk menjaga biar tanah ini tetap inilah, tetap menghasilkan nantinya gitu kan. Nanti kita lihat hasilnya gitu. Jadi kami sekarang ini mengurangilah bahan-bahan kimia untuk tanaman kami ini. Aku mengatakan ini, kita, maksudku kita Moria ini manfaatkanlah tanah biarpun sedikit dengan yang mulia gitu loh. Jangan kita entah biar cepet mati rumputnya, kita banyakin obatnya gitu. Perlahan-lahanlah dia kalau dalam pemupukan itu, gitu kan. Kasihlah bekas sayuran kita ke situ, gitu. Jadi nanti tanah ini tetap bisa kita gunakan untuk ke depannya. Bujur, bage ngenca gejapenku. Bujur Kakak Mamak Niel, si enggo mereken penggejapenna, si enggo melala kal ndai sibegi, bereken ndai pengalaman si luar biasa man banta, emkapken ia uga bercocok tanam mulai dari tahun 1998. Kuakap kita muda denga je kerina, lenga lit si mungkin erjabu denga pe. Tapi ya, puji Tuhan, mungkin arah cerita Kakak Mamak Niel i bas berngi si sendah, banci simanfaatken tanah atau lahan si walaupun kecil bisa kita tanam, bage siidah pe memang uga Kakak Mamak Niel si nyata siidah bas gereja. Aku usur sebelum pandemi enda ndai pe enggo kuidah cinana, terongna, terung markisahna bage. Jadi bage kata tandai, bage kata Kakak Mamak Niel, marilah kita gunakan tanah yang walaupun tidak luas bisa kita bercocok tanam untuk manfaat kita dan untuk sekeliling kita. Bujur Kakak Mamak Niel, e maka gundari kita bernyanyi dulu. Emkapken Firman Jadi Manusia. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Yesus, Kaulah Juru Selamatku. Kuakui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Firman jadi manusia, diam di antara kita. Ada hidup terang bagi manusia. Engkau datang bagi kepunyaan-Mu. Yesus, Kaulah Juru Selamatku. Kuakui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Yesus, Kaulah Juru Selamatku. Kuakui Kau Tuhan bagiku. Kau terang bagi saat gelapku. Kau pintu bagi setiap jalan. Kau pintu bagi setiap jalan. Gundari enggo ka kita seh man penggejapen man senina Moria, ise kita si enggo ersikap i bas rumah nari, si enggo ibereken kesempaten man banta berngi si sendah. Jenda lenga bo tunjuk kami, ise kita enggo ersikap, ipersilahken kami man senina Moria kami. Ise pe labo dalih lebe. Apakah enggo lit kita ise? Atau itunjuk kami saja senina Moria? Adi bage, untuk mempersingkat waktu kita, mungkin banci lebe ipersilahken kami man kakak kami, kakak Mama Mario. Ipersilahken kami, Kak. Bujur, senina Moria man banta berngi enda. Aku pe kucubaken sitik jenda kuturiken uga penggejapenku. Temanta ndai, taneh guna kehagan man Tuhan. Meteh taneh si ngiani kita, e me pemere Tuhan. Ngusahai taneh alu mehuli. Jadi, adi situhuna kal, uga Dibata nepa taneh enda, mehuli kal banna adi siikutilah peraturen-peraturen si tertulis pe enda bas Imamat enda, jenda, jenda enggo ikatakenna, boleh usahaindu 7 tahun, boleh usahaindu 6 tahun, tahun pepituken istirahatlah bandu taneh e je guna kai pe la banci buatndu i senuan-senuanndu si lit i bas tanehndu nina ndai. Jadi, ada waktu-waktu untuk pekesahken diatur Tuhan, enda bali kuakap ras kita, ras uga Dibata erban pemuliaken hari Sabat, mungkin ada kaitannya ini. Jadi bage pe kuakap adi bas tentang peraturen taneh i bas Israel pe kuakap la banci dayaken taneh, adina sigadeken pe ia, seh kari tahun pe-50-ken, enda enggo dianggap lunas nina. Jadi adi siikuti kal sebetulna kerina kai peraten Dibata, iaturkenna kal kita alu mehuli gelah uga kita banci ngerawat kerina-kerina tinepa Dibata, khususna bas berngi enda uga mengenai taneh. Jadi taneh enda kita pe mbarenda kuakap iciptaken bas taneh nari. Laus pe pagi kita ndahi Tuhan, ku taneh kang kita kembali. Jadi kita tidak bisa terlepas daripada tanah. Tapi apa yang terjadi saat sekarang ini? Khususna belang-belang doni, khususna pe kuakap ya Indonesia endalah kita berbicara gundari. Kuakap kita lanai lit sada pe kuakap mediate tentang taneh enda. Kita hanya berugar banca maka banci menghasilkan, menghasilkan, menghasilkan. Lanai sipikirken kai kejelekenna. Nah, jadi jenda ndai enggo melala ndai senina Moria berbicara, atau mungkin selama Moria kita ini mungkin tahun ini pun hampir tiap PA kita uga kin kita ngerawat lingkungan, enda pe la terlepas daripada taneh. Kerina kehidupan kita tidak terlepas daripada taneh. Jadi enda iajak kita lalap perban uga enggo cedana tinepa Tuhan, khususna taneh enda, janah enda pe efekna kal jelekna kal man banta i ja sidah gundari. Ya, gundari pe seh si baru-baru enda pe uga bencana-bencana alam si banci sirasaken kita, hujan es lah, atap rumah pe enggo terbangen, yang petir lah, enca ge lanai lit, adi nai kuinget, adi kitik-kitik denga aku nai bage, teh tua-tua si nai, adi bulan sada enda pagi musim udan, adi bulan sada enda musim perlego. Jadi, maka tehna la pe ya orang pintar, ya ketergantungan dengan keadaan alam, banci denga ketergantungan dia dengan keadaan alam, tehna katawari ya nuan-nuan, maka banci kari dat udan, janah banci menghasilkan buah si luar biasa. Tapi di gundari bagi kata si perlebe ndai, kita bermain dengan pupuk, dengan apa yang bisa kita, tapi apa yang terjadi? Si terjadi gundari kuidah taneh ndai enggo pas bagi batu. Inilah yang terjadi saat sekarang ini. Jadi gundari ka igalakken ka kita gundari kembali kita ku zaman si nai. Padahal zaman si nai sebetulnya cukup bagus. Aku kuinget denga nai adi kitik denga aku. Galoh pe nai, labo nai-nai, labo lit galoh bayungen. Adi gundari, lanai terpetuasa buahna pe. Jadi inilah yang terjadi mungkin dengan kejadian-kejadian si bagenda rupana, dengan lagu langkah kita yang tidak mau mempedulikan, tidak mau menjaga kesuburan tanah. Ini yang kita dapatkan mungkin. Virus-virus pe gundari enggo terjadi. Jadi enda man banta senina Moria, khususna tahun enda, ipersingeti kita, ya, ayolah, apa yang bisa kita perbuat. Aku enda sada kesaksian man bangku i tengah-tengah rumah kami mbarenda Villa Dago. Kusemen mbarenda kerina depan belakang. Ada halaman kusemen. Belakang pe pertama mbarenda ban kolam. Kolamna erkiteken air jelek. Jadi lanai ipelihara, tutup kolam nda. Jadi tutup kolam lah ula turun rumput ningku ku keramik. Ku keramik mbarenda belakang ah ndai lanai tertahan, cukup panas banget. Kalau udah siang, menguap dia. E maka bongkar ka keramik ndai, tama gundari tanam-tanaman, cukup teduh di belakang. Enca gena gundari ka datas ka pe enggo ka tama tanam-tanaman, entah berbuah pun entah tidak, tapi asal hijau saja pe ia, e pe enggo senang kal, enak kali kita bernapas di atas. Jadi e maka man banta senina-senina Moria, apa yang kita, gelah ula ker tahun kreatif untuk lingkungan enda berlalu dengan begitu saja, apa yang bisa kita perbuat, perbuatlah. Setisik-tisik ya. Maaf, senina Moria ya. Nah, jadi enda ipersingeti ka kita bas wari sekalenda, peliharalah, sebabna kita nggeluh bas taneh enda nari. Jadi bagi kata si perlebe ndai, adi kita bercocok tanam, hasilnya untuk kita juga. Di samping udara pun makin bersih, hasilnya pun kita banci ka sipakeken. Tapi ya, kami la kabo semua berhasil. Adi kami kan nuan-nuan rumah, cubaken kami kan, entah memang kurang pengetahuan, entah kurang kai. Kai pe suan kami di bentuk cabe, bentuk gulen-gulen, kai pe la kaban kami turah. Jadi, mon la ka kueteh ija salahna. Tapi bagi katangku ndai, lit je sada batang lengkeng erbuah. Entah lagi tutupina buahna, tapi paling tidak daunna lebe enggo banci menyegarkan untuk kita. Jadi, enda man banta senina-senina Moria, mejile kal mbarenda iaturken Tuhan kerina ya. Jadi, erpenungkunen kalah kita si lihi-lihi, si renung-renungken uga Dibata kelengna tena ngata kita ya. Paling tidak ya warga GBKP lagi paling berbuat, kuakap enda pe lit pengaruhna man banta. Labo terayahken kita kerna untuk jelma si nterem, paling tidak jabu kita lepas jabu warga GBKP saja enggo menjaga kesuburan tanah, kuakap enda pe luar biasa kal manfaatna. Adina bagi kami kuta pernantin gundari, lau adi mbarenda, lau cukup galang gundari, lau nda pe lanai bo lit. Inilah yang aku lihat sekarang. Sada nari gundari kuta pe gundari, sampah pun sampah plastik semua. Sementara kuta pe gundari, kita enggo kita rata-rata enda kisat nangger lau. Jadi kayaknya pakai air kemasan semua. Nah, jadi enda kan bisa juga menumpukkan sampah. Jadi ya man banta mudah-mudahan dengan cara bagenda ban Moderamen adalah merupakan gerakan hati kita sendiri untuk menjaga lingkunganta, untuk menjaga kesuburan tanah. Ya, paling tidak untuk tahun berapa tahun ke depan ada perubahan. Bujur. Bujur ning kami man kakak kami, kakak Mario, si enggo mereken pengejapenna, nina kakak ndai, adi jaman marenda tanah sangat subur nina, memang kai pe si tanam marenda banci turah nina, tapi gundari tanah pe gundari enggo sieteh bage batu nina, perban kita pe lanai menjaga kesuburan tanah. E maka ndai nina kakak, apa yang bisa kita perbuat di tahun ini nina. Jadi secara dari diri kita dulu, dari keluarga kita dulu, kita perbuat apa yang bisa untuk menjaga dan memelihara tanah dan lingkungan di sekitar kita dengan cara menanam-nanam dari rumah kita dulu, lingkungan di sekitar kita. Bujur, Kak, e maka kuakap lit denga kesempatan man sekalak Moria kami nari, apai kita si ateta mereken penggejapen, ipersilahken kami. Sope lenga itunjuk kami ka. Apai kita si nambahisa? Apakah lit atau tunjuk kami ka, Senina Moria? Enda adi la lit, itunjuk kami ya, man kam mami kami Mama Jessica. Enda pe idah kami kang hasil sekitar pekarangan rumah mami. Jadi mungkin banci mami cerita sedikit pengejapenndu mami. Dipersilahkan kami. Oh ya, bujur bas kesempatan enda. Temanta taneh guna kehagan man Tuhan. Gelah Moria meteh taneh si ingani kita e pemere Tuhan. Ngusahai taneh alu mehuli. Aku kesaksinku saja kuceritaken. Kami lit je taneh sitik kapling kalak. Jadi iusahai kami untuk nuan-nuan. Enda labo pernah pake kami istilahnya nyemprot rumput pake zat kimia. Jadi cangkuli kami bage. E maka sinuan-sinuan subur kerina. Cina pe melala buahna, sere. Kai pe suan kami, ya, lumayan menghasilkan lah bage. E makana adina taneh enda sangat menguntungkan lah bagi kita. Kita pe meriah siakap, banci ka kita je olahraga pagi-pagi, menguntungkan ka. Terutama lebe man gulen-gulenta enggo banci lit. Cina, sere, bulung gadung, enggo lit usur man buaten. E makana sirawatlah taneh adina lit je sitik saja lagi ya bage kata Moria si arah lebe ndai, sisuani, terakap. Meriah ka siakap. Enda cakap pengejapen bisa aku nari. Bujur. Bujur mami, maka enda enggo idah hasilna mami. Jadi ari jambe tah gundur kari banci nge tampilkenndu ka bas grup Moria, maka ergiah-giah kita kerina Moria lit sekitar tanah-tanah kosong banci simanfaatken. E maka mungkin kuakap lit denga sitik nari waktu, apakah ada Moria kami, senina Moria si la tunjuk kami ya, si ateta pengejapen. Si kuakap melala enggo nanem-nanem i bas kita enda kuakap senina Moria. Apakah ada atau kami tunjuk lagi nih? Kayaknya kita tunjuk aja ya, mempersingkat waktu. Ini yang guru-guru tanaman semua ini yang sudah menghasilkan. Kami tadi lihat juga ada Bi Uda, Bibi Mama Ikas. Ini kayaknya pakarnya juga ini sekeliling lingkungan. Buat Bibi, kami persilakan, Bi. Nggak ada yang lain, perasaan tiap minggu. Udah kusuruh tadi, tapi nggak ada ini, Bi. Nggak ada yang. Ndiko, ndiko. Ya, aku tambahi sedikit saja, artinya taneh guna kehagan man Tuhan. Jadi adi arah ogenta ndai kan, kalau sebelumnya kita bicara tentang kreativitas, tentang mengolah, tentang memanfaatkan gitu ya, semaksimal kayak intensifikasi lah, apalah, pemaksimalan kan gitu. Nah, di sini kita pada bacaan kali ini diingatkan tentang kayak gelarna, kayak tahun pelepasan gitu, ada istirahatnya lah gitu kan, ada tanah itu lit kepeken istirahatna ka, maka ula ia lalap usahaken sampai dia kehilangan unsur-unsur haranya kan gitu. Maka i bas ndai gelah maka sieteh tanah enda pe butuh ia kai gelarna, fase istirahat supaya lebih maksimal lagi nanti hasilnya. Maka kita kena ndai iusahakenndu, mana tadi bacanya pun, i bas mana tadi, 6 tahun dekahna banci isuanindu jumandu, tapi tahun pepituken arus ka maka jadi tahun pengadi-ngadin bas jumandu, tahun si endesken man Tuhan. Artinya kalau sering kita di pertanian, dung nuan jong biasana kal adi kuinget labo ka mis langsung jong gitu. Kadang diseling dia dengan tanaman muda, biar akar tanah-tanah yang katanya udah keserap dulu oleh akar tanaman yang kayak jagung, kayak padi gitu, bisa lebih menghumur lagi dengan tanaman muda. Ya, maka kari isuan ka mulihken ku jong. Jadi artinya dengan mengenal, dengan kita mengusahakan tanah alu mehuli, labo kepe banci kita rate-ate kal gitu. Enda adi kita melihara bunga bas pot pe me sidah kang, adi e lalap tanehna, dungna tanaman yang tadi subur pasti akan kerdil gitu. Kenapa? Karena dia sudah kehabisan unsur hara. Semakin berkembang tanaman, dia butuh makin banyak tanah unsur haranya. Ya, maka harus diganti lagi potnya, dipisahkan atau diperbesar potnya, tanahnya diperbaharui. Nah, bage, jadi agar tanah itu memberikan hasil yang terbaik. Karena sura-sura Dibata pe mereken tanah e man kita guna mereken kiniulin man banta, bukan menjadi sumber malapetaka, bukan menjadi sumber bencana, tapi betul-betul Tuhan menciptakan tanah dan segala yang ada di bumi ini adalah untuk kebaikan kita, untuk kebaikan manusia. Ya, maka adi gundari pe iulihken ka man banta, uga kita ngusahai tanah e, harus selalu juga kita ingat, kita tanah itu bukan untuk dikerja paksakan gitu. Labo man gelah lalap kam menghasilkan, enggak, ada juga masa-masanya tanah harus diistirahatkan, maka kondisi tanah mulihken mahumur. Adi masalah nuan-nuan kuakap untuk menjaga keseimbangan ekosistem sekitar kita, ya pastilah kuasa dari sebelumnya pun kita udah sering dengar. Adi nuan-nuan kita paling tidak, bagi kata nuaranta minggu si lewat pe, suara perik e, entah 2 minggu lalu ya, waktu nuaranta nande usah jadi moderator, suara-suara burung akan kita dengar gitu. Jenda pe bage, adi bas tanaman kita nuan-nuan bage, banyak burung datang. Lit kang sada kami marenda kira-kira setahun yang lalu, ada satu pohon tumbuh di halaman, ence tumbuh rindang daunnya, enak gitu ngeliatnya, lit buahna kitik-kitik gitu kan. Tetapi kira buah apa, kurasa piga-piga kami si ku rumah, pernah kang cubakenndu pait-pait terkecil gitu ya. Apa sih ini? Tapi yang kami perhatikan dari situ adalah burung selalu ngumpul di situ. Ternyata itu makanan burung gitu kan. Malah tiap pagi-pagi nggo dung man, cerit, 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 pagi cerit, ada kawat kabel gitu, jejer, jejer burung-burung, minimal 10 ekor adalah gitu ya. Ya, maka pas waktu kita mau semakin dia besar kan makin ini ya, kita mikir, ini gimana ya, kita mau tebang ke mana nanti burung-burung itu? Enggo ka ku je ukurta. Tapi akhirnya karena kebutuhan lahan, kita mau tanam anggur, ya kita tebang, kita tebang, tapi kita udah sangat sadar pasti burung akan berkurang ini. Bener, jadi lanai bagi si marenda perik buena. Karena apa? Sumber makanannya itu hilang gitu. Gundari malah anggur jer buah kitik, em patukna gitu. Kalau sebelumnya kan nggak ada gangguan ya. Gundari ya itu namanya, itulah kehidupan ya, ekosistem terganggu, ekosistemnya. Kita pun nggak tahu itu tanaman apa, kok ada tumbuh gitu. Melala kal marenda perik, kadang di teras belakang pun pagi-pagi itu cuci, cuci, banci lima ekor di teras belakang itu. Gitu. Jadi kari terbang ka ke tempat makanannya itu. Meriah kal kap nggeluh karena ada makanannya di situ. Nah, begitu kita tebang, lanai lit perik ndai. Paling sada-sada si lit ka kari asarna bas pohon merah di situ, baru ada lagi satu dua ekor burung. Jadi, em kuakap kehidupan keseimbangan, maka dengan hidup yang seimbang, lingkungan yang seimbang, akan banyak sekali manfaat yang kita dapatkan. Dan di atas semuanya itu, tentu saja kita ingat siapa sih yang menciptakan bumi ini gitu. Mohon kuakap kam pe bage, entah kam dalan-dalan ku ja atau mungkin lagi di ladang atau kam lihat tumbuh-tumbuhan itu pasti terbersit pasti di pikiran, siapa sih yang dulu menumbuhkan ini pada awalnya? Ya, luar biasa ya ciptaan Tuhan ini. Enda secara spontan kurasa sering pasti tumbuh di kita, pepalem-palem pusuhta gitu. Oh iya Tuhan, ternyata ini ciptaanmu semua. Oh ini ternyata karya Tuhan gitu. Jadi bagian kecil, sederhana, tapi refleksi yang kita bisa dapatkan dengan kita mengusahakan tanah alu mehuli akan banyak sekali, dan itu juga sebagai bentuk tanggung jawab kita untuk memelihara ciptaan Tuhan sebagai bukti tanda kita hormat kepada Sang Pencipta. Kita jagalah hasil karya Tuhan ini alu mehuli. Em akap kami si banci tambahi kami, Mama Dino. Bujur. Bujur, Bi, udah enggo mereken pengejapen i bas berngi si sendah, nina enggo ndai jelas kal ituriken Bi uda uga mengenai tanah si enggo iciptaken Tuhan man banta harus kita pelihara, kita gunakan dengan sebaik-baiknya dengan mengucap syukur. E maka kuakap pengejapen i bas senina Moria si deban enggo kuakap cukup. E maka gundari kita seh ku bas doa untuk kesimpulan. Man senina Moria kami, Nande Aira Purba, dipersilahkan kami. Dengar suaraku, Kak? Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami, mengucap syukur atas kasih dan berkat dan yang Kau berikan yang tidak berkeputusan di dalam hidup kami. Tadi kami sudah mendengarkan pengejapan dari saudara Moria kami. Kiranya Tuhan memberkati kehidupan mereka masing-masing. Sebentar lagi kami mendengarkan firman-Mu yang dibawakan oleh Pendeta Ratna. Berkati pendeta dan persiapannya. Biarlah firman-Mu yang disampaikan pendeta bisa diterapkan di kehidupan kami masing-masing. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Udah ke saya, Madin? Madino? Oke, sebentar. Iya. Nggak, kepencet tadi, Kak Pendeta. Oke, jadi sekarang kami persilahkan buat Kakak Pendeta untuk memberikan kesimpulan kita di malam hari ini. Kami persilahkan, Kak. Ya, bujur, i bas kesempatan enda, mejuah-juah man banta kerina senina Moria. Erpalasken tema tahun gereja kreatif merawat lingkungan, janah sada tema ibabai kita, taneh guna kehagan man Tuhan. Ya. Alu dua tujun gelah Moria meteh, taneh si ingani kita e me pemere Tuhan. Me jelas e, bahwa taneh si iani kita e pemere Dibata. Si peduaken, gelah Moria ngusahai taneh alu mehuli. Jadi ndai piga-piga senina Moria enggo nuriken uga kita memanfaatkan kerna lahan tah pe taneh si lit. Jadi kami sitik flashback ke belakang, kerna kitab Imamat, enda kitab ketiga dari Taurat Musa. Janah i ja ituriken i jenda, maka salah sada teolog tah pe dosen kami si tergelar Bapak Pendeta Peterson, ia sangat menekankan ataupun dia menyatakan tentang kitab Imamat, e me kap terdiri dari hukum, peraturan. Dan ituriken i jenda, kitab Imamat enda ibenaken arah penciptaan, langit ras doni, janah dungna berakhir alu kematen Musa. Enda ikataken Bapak Pendeta Peterson enda. E maka kitab Imamat selalu memiliki kaitan yang erat. Kai si saksiken oleh kitab Keluaran, tetapi kitab Imamat lebih fokus kerna hukum, ketetapan ras aturan. Jadi, adi siuge ndai maka ikataken i bas ayat 2, maka i bas kitab Imamat enda ndai, ituriken i bas ayat 2, mereken peraturan enda man bangsa Israel. Ya, gelah ieteh bangsa Israel uga kin aturan kegeluhen selaku bangsa pilihen, sabap e jadi ikuten seh man banta i bas paksa e. E maka peristiwa si tuangken i bas kitab Imamat menaken arah pembebasen si lakoken Dibata sanga Israel jadi budak i taneh Mesir. Janah kuga ka Dibata nemani guna ngepari Laut Teberau seh ku Deleng Sinai, janah i je me Musa ngaloken 10 perentah Dibata. Maka ikataken, isampaikan, diajarkan, dan dilakukan. Enda ipindo Dibata, turiken, sampaiken, ajarken, ras lakoken sebagai wujud kepatuhen ras ketaaten man Dibata. Jadi kita mulihken ku bas teksta, maka dikataken ndai adi bas teksta enda ndai ikataken tahun pepituken. Enda merupaken perkataan Tuhan si ialoken Musa. Sinai e me kap simbol kehadiren Dibata. I bas kinibadianNa, maka kerina perkataan si isehken Dibata man Musa adalah perkataan-perkataan kudus, perkataan murni, dan perkataan yang berkuasa. Enda isi 10 Taurat. Sebagai hamba Tuhan, Musa memiliki tanggung jawab si cukup belin guna menerusken setiap perkataan Dibata e, gelah alu bage bangsa Israel banci mengaplikasiken, ndalanken kai si ikataken Dibata erkelangken Musa. E maka i bas ayat 2, enda merupaken persiapen, bekal pemahaman guna memiliki, dimiliki oleh bangsa Israel. Sope bangsa enda ngiani taneh perpadan si enggo janjiken Dibata. E maka ikataken i jenda bahwa Allah memberi perintah agar umat tidak pernah melupakan bahwa setiap tanah yang diusahakan, dikelola bangsa itu harus ada perhentian sebagai Sabat bagi Tuhan. Jadi, adi sinen i jenda, si itekanken kal adalah tanah adalah pemberian Tuhan. Tanah adalah terbaik. Dan tanah adalah yang diberkati. Telu fungsi taneh e. Pemere Dibata, taneh e si mehulina, janah taneh e ipasu-pasu Dibata. Perban si e, ula lupaken Dibata si enggo maba bangsa enda ndarat i bas perbudaken nari. Senina-senina Moria, maka i bas wari pepituken, Tuhan berhenti mengudusken segala pekerjaannya. Enda me siidah i bas Kejadin 2. E maka ipebadiakenna jadi wari Sabat. Me bage ia. Hari perhentian itu diberkati. Hari perhentian itu dikuduskan oleh Allah sebagai pertanda bahwa segala pekerjaan penciptaan sudah selesai. Menaken wari pertama seh enem, e maka wari pepituken Dibata pebadiaken, ikataken wari Sabat. Bage ka pe taneh harus lit istirahat, tahun ketujuh, di mana Israel harus berhenti dari segala kesibukan pekerjaan mereka dan betul-betul menggunakan waktu beristirahat untuk memfokuskan hidup hanya kepada Tuhan. 6 tahun enggo erdahin, erbin tuas, ngusahi taneh, e maka taneh e pe harus tang lit istirahat. Jadi, sada kesaksin, maka pernah kita, kuakap rata-rata kita pernah i Urup. E maka mon-mon, kulante enda pe lit kuakap erbahanca kita latih. E maka nina si ngurut kita e, lit ka waktuna ngadi-ngadi, Bu. Kuidah gesteng nari kal urat-uratndu e kerina, ntah lalap nge kam erdahin erbin tuas, kurang nge kapndu sada wari 24 jam ras sada berngi. Ertina lit ka nge enda istirahat, e maka Dibata pe ijadikenna lit ciger, lit ka berngi. Ertina ada waktu bekerja dan ada waktu beristirahat. Jadi taneh e pe bage, labo banci sipaksaken kal, sebab ndai ikataken tanah itu adalah pemberian Tuhan. Tanah itu dikuduskan Tuhan. Tanah itu diberkati Tuhan. Adi sikelola terus, kuakap dungna taneh e pe ngandung, adi banci ia ngerana, enggo me latih kal kuakap ia ni. Adi kuidah kuta kita daerah Berastagi, nuan-nuan e pe ragi-agi. Labo sada ngenca. Teruh jaong e enggo ka lit Cina, teruh Cina e enggo ka lit bawang perer, tapi sinuan-sinuan si deban, bagelah maksud kami. Ertina, ragi-agi erbanca taneh e pe dibanci mutak ia, latih kapna. Karena selalu diproses. Dan akhirnya kita paksa memompa dengan zat-zat kimia. Dungna hasilna me lanai bo maksimal. E maka Dibata katakenna i jenda bahwa keberlangsungan seluruh ciptaan Tuhan, supaya bagaimana enda pe ibabai kita guna ngkelengi Dibata. Kalau kita mengistirahatkan tanah itu, berarti kita mengasihi Allah. I je kita enggo ngkelengi Dibata. Bage pe Allah pe menuntun kita, uga kita ngamati Dibata. Gelah alu bage, alam enda pe benar-benar bersahabat dengan kita. Ia pe banci bersahabat dengan kita. Rubia-rubia, bage pe taneh enda, sinuan-sinuanta pe banci bersahabat ras kita. Janah i bas ayat 6 ras 7 pe, Allah menunjukkan man bangsa Israel bagaimana Allah mendemonstrasikan kuasa-Nya i bas Ia memelihara kegeluhen bangsa Israel. E maka bangsa enda la perlu kuatir. Meski tanah mendapatkan perhentian, tidak dikelola, tidak disentuh oleh tangan manusia, tidak ditaburi dan tidak dirantingi, tidak dan dibiarkan begitu saja, karena Tuhan Allah menjamin hasil tanah selama Sabat itu harus menjadi makanan bagimu. Ertina, i jenda pe kita ibabai supaya kita juga tidak egois. Tidak hanya memikirkan diri kita, tapi kita juga memikirkan lahan, tanah yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Jadi, senina-senina Moria, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentu arah kata Dibata si seh man banta tema taneh guna kehagan man Tuhan. Ya. Lit lima poin ate kami siangkatken kami. Maka si pertama ikataken, banci sipelajari erti i bas tahun Sabat. Si pertama, erti Sabat e me kap menunjukkan otoritas Tuhan. I je otoritas Dibata. Allah pemilik sejatinya. Kerina tinepa si lit enda. E maka ibabai kita. Maka Sabat itu adalah otoritas Allah. Dan kita juga harus menjalankan tahun Sabat itu. Mungkin kita, mungkin lanai bo kita nuan-nuan jenda, tapi kuta, adi kuidah mon-mon, mekuah kang ate. Rata-rata kuidah, e makana sanga kami ku kuta piga-piga wari si lewat, kami memberikan edukasi buat keluarga. Edukasi kami lanai make zat-zat kimia, pupuk kimia. Tapi kami memakai sampah-sampah keluarga. Ya, sisa-sisa dapur kita, gule-gulenta, tape buah-buahenta, iban kami me ekoenzim. Ya, membuat ekoenzim. Sehingga kita berupaya untuk tidak lagi bergantung kepada zat-zat kimia dan juga bisa meremajakan kembali tanah itu. E maka empat wari kami i kuta, e lalap ilakoken kami, iban kami me ekoenzim enda ndai lit dua ember. Memang selama 3 bulan tidak bisa di kota api dengan GMT ya, gula merah tepung. Dan kami juga melakukan bagaimana itu, dengan itu tadi kita bisa buat untuk kesehatan kita juga. Nah, mungkin enda kari masukan man Moria, mungkin kita juga bisa membuat itu ekoenzim di keluarga kita masing-masing. Mungkin kita cari nanti pakar yang lebih hebat, tapi untuk diri kami, kami sudah bisa melakukan itu, dan itu juga bisa kita kembangkan dan juga merawat lingkungan dan menyuci misalnya sayur-sayuran kita yang kita beli cabe, kita beli ikan, kita beli sayur, itu bisa kita rendam dengan air ekoenzim enda ndai kurang lebih 15 menit, sehingga zat-zat kimia itu tadi semua sudah lepas daripada semua yang akan kita konsumsi. Bagen ia, em si pertama, arti Sabat. Si peduaken, arti Sabat Tuhan adalah mengajak umat Israel supaya tidak egois. Gelah kita pe la egois, tapi dapat menghargai ciptaan Tuhan. Ula dirinta ngenca siarapken, si utamaken. Nuan-nuan kita gelah rulih, gelah ras si latih. Bage ia, lanai syukurken, ntah ngindelku taneh ndai, ntah kuga e, lanai syukurken, tapi dirinta. E maka tahun Sabat enda mabai kita gelah ula kita egois. Tapi kita pe ngukurken, i je ka kita pebadiaken Dibata. Si peteluken, lit ka waktuna erti Sabat berbagi kepada orang lain. Maka kepeken labo taneh e guna sikerajangen kita. Lit ka pe kepeken waktuna sibereken ka man kalak si deban. Bagen kepeken icidahken Dibata kerna makna tahun Sabat enda. Si peempatken, maka tahun Sabat enda kita percaya kuga pemeliharan Dibata. Sekali pe kita ngadi i bas tahun pepituken, tetapi Tuhan pasti memelihara kita. Tuhan tidak meninggalkan kita. Tuhan pasti memberikan cara bagaimana memberkati kita anak-anaknya. I jen si nibutuhken adalah iman. E maka si terakhir, pentar mengelola setiap hasil panen yang kita terima. Sedekah 6 tahun. I jenda pe ibabai kita, kuga kita banci menata, memanage selama 6 tahun hasil sinuan-sinuanta e. Gelah alu bage i bas paksa tahun Sabat e, i bas paksa taneh e istirahat, la kita putus asa, tapi lit banci sitata, banci sirawat, sehingga selama 1 tahun e la kita kelihen. Erdandanken kita bijaksana menata hasil panen si selama 6 tahun. Jadi senina Moria, arah temanta berngi enda ngajak kita. Gelah kita sebagai Moria banci bijaksana di dalam mengusahai dan menguasai tanah yang sudah dipercayakan Tuhan kepada kita. Moria, Dibata enggo dung nepa. Tuhan sudah selesai menciptakan tanah. Taneh labo reh belangna, tapi taneh reh kitikna. Sebab manusia reh lalana. Manusia, populasi penduduk semakin bertambah. Ya, dan Tuhan tidak lagi menciptakan tanah. Lanai bo. E maka lanai bo terasa ku japa pe. E ngenca adi kin belang dalah sikataken mungkin 1 juta hektar atau bisa dikatakan lebih. Hanya itu yang Tuhan berikan kepada kita. Itulah yang harus kita rawat, itu harus kita kelola, dan itu yang harus bagaimana dengan menata tanah enda ndai, i jen sicidahken kinihamatenta man Dibata. E maka sekali pe tanah enda kita injak, me bage, tanah e si idede gundari e. Tapi luar biasa hasilnya, memberikan kehidupan bagi kita. Mereken kegeluhen man banta senina Moria. E maka aku tertarik bagi kai nina ende-enden Koes Plus tahun piga kinah ndai, ya. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Me luar biasa e. Kalimat enda menggambarkan kuga suburna taneh kita enda. Kuga ipasu-pasu Dibata taneh si kita tading i je. Dan tanah itu menjadi kekayaan dan warisan yang menjamin kelangsungan hidup manusia dan ciptaan Allah lainnya. Janah adi sirefleksiken, kune taneh e ngataken, "Moria pamulang, melihe aku nande," nina, "uga me kap doni." Melihe aku nande nina man banta Moria pamulang. Jadi mana mungkin ketiadaan makanan itu diakibatkan oleh kemalasan? Allah enggo mereken taneh e. Allah sudah memberikan tanah yang luas bagi manusia. Guna kita berusaha, guna kita bekerja, guna kita berjuang membangun hidupnya lewat bidang pekerjaan berbeda. E maka mari kita rawat taneh e dengan baik dan juga kita bagi kai si kataken kami lima poin enda ndai, pentar kita mengelola kai si lit i bas kita. E maka senina-senina Moria, mari sebagai umat Tuhan, diajak kita bagaimana caranya agar kita tetap menghormati dan menghargai Tuhan. Kita tahu bahwa waktu kita merawat, mengusahai, dan juga memakai tanah enda ndai, mengusahakan mengolah tanah dengan baik dan bertanggung jawab, dan kita tahu apa makna untuk berhenti mengeksploitasi tanah secara berlebihan. Gelah kita pe berani stop untuk mengeksploitasi tanah secara berlebihan. Kita bangun terus relasi yang harmonis dengan Tuhan lewat menjaga keutuhan semua ciptaan-Nya, baik manusia maupun makhluk-makhluk hidup lainnya. Jadi senina-senina Moria kekelengen Tuhan Yesus, erpalasken tujun ndai meteh taneh si niani kita e me pemere Tuhan. Jadi rumah si bangun kita e i datas taneh, e pemere Tuhan. Taneh halaman si lit pe pekarangenta, e pe pemere Tuhan. Uga dage pemere Dibata e banci sirawat. Gelah pemere Dibata e pe mereken udara yang segar man banta. Gelah ia pe la ngandung erdandanken kita tading i je. Bage pe i bas arah tujun ngusahai taneh alu mehuli. Aku sangat setuju bagi kesaksian Nora Nande Nilda. Lahan yang seupil itu tidak dibiarkan mati begitu saja. Ya, tapi dia kelola, dia rawat, memberikan hasil sehingga di lingkungan boleh mengambil cabe, apa dan seterusnya. Dan itu juga menjadi berkat, menjadi kesaksian sebagai kita Moria i tengah-tengah doni enda. Maka senina-senina Moria, marilah sialoken, sipakeken taneh e guna kehagan man Tuhan. Bagi kai nina senina kami nande Rio ndai, kita dijadikan dari tanah dan kita kembali kepada tanah. Saat ini tanah kita injak. Ada saatnya juga nanti tanah ataupun kita sudah di bawah tanah. Maka sanga kita denga i datas tanah, mari kita rawat, kita pelihara, kita pakaikan. Bagaimana kita menghormati, bagaimana kita menghargai, dan bagaimana kita bersyukur sehingga tanah ini juga bangga memiliki kita yang bisa merawat mereka, merawat tanah itu yang memberikan kehidupan bagi kita manusia. Ya, maka senina Moria, sue ras misi GBKP tahun enda kreatif merawat lingkungan. Maka marilah, mungkin enda masukan man Moria, kita atur waktu kapan kita bisa, kita cari narasumber, kita buat eco-enzyme. Kita bawa nanti mungkin semua bahan-bahan plastik kita, dan kita membawa mungkin kulit jeruk, kulit pepaya, kulit apel, dan apa sebagainya, sehingga itu kita bisa buat menjadi pupuk, dan itu juga salah satu merawat tanah enda ndai, gelah tanah enda ndai pe benar-benar bisa memberikan hasil yang terbaik man banta. Mungkin enda si banci isimpulken kami, Moria kami, Nande Dino sebagai moderator, kurang lebihna Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur man kam kakak kami pendeta, si enggo mereken kesimpulan i bas berngi si sendah, enggo melala ndai berekenndu tentang firmanta i bas si wari si sendah. E maka sehat-sehat kam, Kak, ras keluarga kerina, bage pe kempu, tetap lancar di dalam melayani Tuhan. Tuhan si masu-masu kam ras keluarga kerina. E maka, gundari seh ka kita ku persembahenta, rende kita i bas laguta, emkapken Bawa Persembahanmu. Bawa persembahanmu dalam rumah Tuhan, dengan rela hatimu, janganlah jemu. Bawa persembahanmu, bawa dengan suka, bawa persembahanmu, tanda sukacitamu, bawa persembahanmu, ucaplah syukur. Rahmat Tuhan padamu tidak tertandingi, oleh apa saja pun dalam dunia. Kasih dan karunia sudah kau terima, bawa persembahanmu, tanda sukacitamu, bawa persembahanmu, ucaplah syukur. Gundari, enggo ka kita seh ku bas doa persembahan, ibabai kakak kami Nande Rian kari ras kakak pendeta. E maka kakak Mama Rian udah lihat yang mau kam doakan, Kak? Ya, udah, Kak Madino. Oke, silakan, Kak. Oke, jadi senina-senina Moria si kelengi Tuhan, mari masuk kita i bas doa syafaat. Sipebulat ukurta ras kita i bas toto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur i bas berngi enda Tuhan, i bas PA Moria kami, enggo ibenahi kami, i bas awal, pertengahan, seh pe pendungina, kerina enggo erdalan alu mehuli, enda pe tek kami kerina ipasu-pasu Tuhan. Tuhan, nterem ndai enggo senina Moria kami, si enggo mereken pengejapenna kerna temandu i bas berngi enda. Enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masu sa kerina, gelah i bas temandu i bas berngi enda kerna taneh, gelahna min i bas pemakaian kami, selaku kami manusia si enggo ipercayakenndu guna njagai taneh enda pe banci ilakoken kami bagi sura-sura Tuhan. Tuhan, bage pe i bas berngi enda i ja pendeta kami, Pendeta Ratna Beru Sembiring Milala, si enggo ngerakut kerna katandu i bas berngi enda, enda pe Tuhan ipasu-pasu Kam kesehaten pendeta kami enda, bage pe kerina isi jabuna, bage pe pelayanenna i bas doni enda kerna mberitaken Berita Si Meriah nandangi jelma si nterem enda pe tetap Tuhan si mereken semangat si luar biasa man pendeta kami, gelah alu bage Tuhan arah kesaksian bage pe arah kerina perdalanin kerina pendeta kami banci mereken kiniulin nandangi kerina kami, khususna i bas Moria Runggun Pamulang. Enda pe Tuhan serahken kami, pendeta kami, Pendeta Ratna, kerina isi jabuna i bas tan Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu. I jenda Tuhan, ibenahi kami topik doa syafaat kami, i ja Tuhan persembahan kami enggo si ipepulung kami. Enda pe Tuhan tetap ipasu-pasu Kam persembahan si enggo pepulung kami, gelahna banci ipergunaken i bas gerejandu, gereja GBKP Pamulang khususna. Bage pe si tading i bas kami, o Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, gelahna min si tading bas kami banci ipakeken kami, guna kiniulin kami si iperluken kami bagi sentudu bagi peraten Tuhan. I jenda pe terusken kami doa syafaat kami, Tuhan, emkap kesembuhen jemaat si sangana sakit, emkap Bapa Kris Ginting, Nande Sulastri, bage pe Nande Lisa Sinuraya. La terligen matandu, Tuhan, kerna turang senina kami enda. Ipasu-pasu Kam tetap kesehatenna, Tuhan, mekuah atendu. Dudurken tanNdu si melias, Tuhan, gelahna min senina turang kami enda banci ndatken tambar si mesinteng i bas Tuhan nari. Bage pe pengobatan-pengobatan si ilakoken, Tuhan tetap si masu-masusa kerina, bage pe obat si ikonsumsina pe Tuhan tetap si masu-masu, gelah arah tambar si inemna pe banci reh sehatna daging kulana kerinana. Serahken kami turang senina kami Bapa Kris Ginting, Nande Sulastri, bage pe Nande Lisa Sinuraya i bas tan Tuhan. Bage pe Tuhan, kesehatan kekelengen kami si isangana isolasi mandiri kerna terpapar COVID-19, emkap anak kami Felia Beru Tarigan. Enda pe Tuhan, Tuhan tetap si mereken kesabaren, Tuhan tetap mereken semangat si luar biasa man anak kami enda, gelahna i bas ia sangana isolasi mandiri pe Tuhan tetap ipermuliakenna i bas ia sangana isoman pe. Enda pe pengobatenna Tuhan si masu-masu, bage pe tambar si inemna e pe banci lampas madan i bas penakitna nari. Serahken kami anak kami Felia Beru Tarigan i bas tan Tuhan. Iterusken kami pe Tuhan kerna pemulihen kesehatan senina Moria kami, Nande Prananta si sangana irawat i rumah sakit. Enda pe Tuhan mekuah atendu, ipasu-pasu Kam dage kerina tim medis si ngerawat senina Moria kami enda, gelahna arah e pe kerina Tuhan banci simpar kekelengen Tuhan nandangi senina Moria kami enda. Bage pe perawat, dokter si nangani ia, enda pe Tuhan tetap ipasu-pasu Kam, gelahna senina Moria kami enda, nande perananta enda pe banci lapas madan i bas penakitna nari. Bage pe iangkatkenndu penakit si lit i bas daging kulana, o Tuhan, gelah arah tambar pe si inemna banci ka senina Moria kami enda lampas madan, gelah banci ka kami pulung i bas PA-PA kami selanjutna. Enda me toto sembah kami i bas berngi enda, Tuhan, alokenndu ras ipasu-pasundu. Iterusken kami syafaat kami, Bapa. Ibabaken kami i bas toto kerna keluarga kekelengen kami, Bapa Ola Purba. I ja i bas piga-piga waktu si lewat, orang tua kami Bulang Ola enggo lebe nadingken kami. E maka Kam si mereken gegeh, Kam si mereken pengapul man keluarga si tadingken Bulang Ola, kalimbubu Bapa Ola Purba. Gelah tuhu-tuhu Bapa, keluarga pe megegeh, keluarga pe terapul, anem gia sirang kami erdandanken kuasa Tuhan. Terlebih nande Ola, gelah ia pe ngasup Bapa, mereken pergegeh man kerina keluarga si tadingken orang tua kami enda. Endesken kami keluarga kekelengen kami Bapa Ola Purba ku bas tan Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami. Ibabaken kami bas toto kerna jabu senina turang kami. Si tuhu-tuhu metedeh kal ate kami, gelah min jabu kekelengen kami enda banci jumpa Tuhan. Alu bage Bapa, malem atena nggeluh. Erdandanken nindu pe i bas pustaka, maka jumpa min keluarga-keluarga enda, anak dilaki, anak diberu. E maka totoken kami, babaken kami bas toto, keluarga Ramsa Sinulingga, keluarga Edi Samta Tarigan, keluarga Dedi Perangin-angin, keluarga Brahma Sembiring, keluarga Leo Ginting, keluarga Stephen Sembiring, keluarga Moris Sembiring, keluarga Erik Sitepu, keluarga Beni Hutabarat, keluarga Triboy Ginting, keluarga Mikael Surbakti. Kerina jabu-jabu enda tetap jadi syafaat kami, tetap jadi pingko-pingko kami. Sabap tek kami, maka doa orang benar besar kuasanya. Tek kami, maka Kam enggo nikapken pasu-pasundu man kekelengen kami enda. Adi lit kin pinakit, adi lit kin si erbahanca la terjadi si bage rupana, mindo kami alu ersada ukur, angkatken Kam, Tuhan. Lepasken Kam kerina sakit pinakit si dedeni daging kula, ntah pe si dilaki, ntah pe si diberu. Gelah tuhu-tuhu jabu enda banci ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Sebab Kam ngenca ingan kami erpengendes, Kam ngenca ingan kami mindo. Sebab Kam kap si erkuasa, baik i doni bage pe i surga. E maka tek kami, maka kai si pindo kami e, bereken Kam man kami. E maka bereken Kam kesabaren man kerina jabu-jabu kekelengen kami enda. Janah i bas waktuna Tuhan mereken si mehulina ku tengah jabu kekelengen kami. Bage pe totoken kami kerna kesembuhen, itingkailah ketaren, i ja i bas papagi ndai ndabuh ia, Bapa, terjadi pergeseran tulang panggul. E maka mindo kami. Anem gia enggo metua orang tua kami itingkailah. I bas terjadinya pergeseran tulang, adi Kam si njamahsa, adi Kam si memulihkenca, la lit si metahat, Tuhan. Sampati Kam, beriken Kam pengarapen, beriken Kam kiniteken man itingkailah, bahwa kuasa Dibata e lebih besar daripada penyakit si ialami itingkailah. E maka mari Tuhan, mekuah atendu, sampati Kam itingkailah. Bage pe keluarga, bapa Kaila ras nande Kaila, gelah banci mereken pergegeh, mereken motivasi man itingkailah, gelah ia pe tetap yakin maka arah kerina tambar, arah kerina tindaken si sehken, itingkailah banci sembuh oleh karena kemurahan-Mu. Bapa, bage pe kami Moria, beriken Kam man kami kesehatan, beriken Kam man kami gegeh, bereken ka man kami Bapa kengasuh. Lako banci kami ndalanken erti uga kin kami nggeluh i tengah doni enda. E maka mari Bapa, jadiken kam kami jadi nande sebagai tiang doa si banci tetap mperdiateken kerina keluarga kami. Alu bage ernanam kami jadi nande, ernanam kami jadi Moria, ernanam kami jadi kemberahen i tengah jabu, alu bage ermulia kam. Mari Bapa, sampatindu kami kerina Moriandu. Bage pe totoken kami, kerina kami si pulung enda. Ntah kai gia si jadi perbeben kami, tapi tek kami maka Tuhan labo nadingken kami, maka Dibata tetap si mperdiateken kami, maka Kam Bapa si nemani ras si ngarak-ngarak kami. Ajari kami, Bapa, gelah tetap Kam si menjadi utama i bas kegeluhen kami. Alu bage, Kam pe ermulia i bas kami, janah kami pe malem ate kami nggeluh i teruh perkuah ateNdu. Bapa, adi sirang mulih kami i bas ingan perjumpaan kami secara virtual enda, janah sisa kegeluhen kami berngi enda iendesken kami ku bas keleng ateNdu. Janah Kam si masu-masu kami, ialoken kami wari si mbaru, wari pepagi alu dem keriahen. Janah ermulia Kam i bas kami nari. Babo si e Bapa, alemindu kami i bas kerina salah lepak kami, gelah toto ras pingko-pingko kami enda metunggung ngadap man bandu. Endam pemindon kami. Aloken Bapa, isembah ipuji kami Kam i bas sada gelar si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nilemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, ulihken kami man kam moderator, bujur. Bujur man kakak kami Mama Rian Ginting ras kakak pendeta si enggo membawakan doa syafaat kita. E maka gundari seh kita i bas momo man kam pengurus, i jenda man nande kami, Nande Valencia Surbakti, ipersilahken kami. Malam semuanya. Untuk petugas kita minggu depan, tanggal 29 Maret, yang menjadi moderator, Nande Gebi Purba, doa pembuka, Nande Tania Tarigan, yang membaca Alkitab, Nande Brahma Sembiring, kesaksian oleh Nande Kawas Tarigan dan Nande Gita Ginting. Doa kesimpulan, Nande Anastasia Sinulingga. Kesimpulan dibawakan oleh Pertua Bapak Ikas Tarigan. Doa syafaat, ketua kita Nande Jetro dan Pertua Bapak Ikas. Doa penutup oleh Nande Niko Ginting, petugas Momo dibawakan Nande Nendra Peranginangin, sebagai operator Nande Kaila Ketaren. Semoga semua saudara kita minggu depan bisa bertugas ya, bujur. Bujur, i bas pengurus Moria nari iwakilken nande kami dari Valencia Surbakti ndai. E maka, gundari apakah masih ada momo dari pengurus lagi? Tidak ada? Sudah, Kak. Cuma mungkin tadi agak revisi sedikit, yaitu Nyonya Brahma Sembiring ya, bukan Nande Brahma Sembiring. Minta maaf kami pengurus. Oke, bujur Ketua. E maka gundari seh kita ku doa penutup. Buat Nyonya Eri, kami persilahkan. Mari kita bersatu di dalam doa sebelum mengakhiri PA Moria malam hari ini. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan Yesus atas penyertaan Tuhan, sehingga ibadah PA Moria kami pada malam ini dapat berjalan dengan baik. Kiranya apa yang kami dengar pada malam hari ini, apa yang kami terima, tidak berlalu begitu saja, namun dapat kami renungkan dan kami jalani di dalam setiap langkah hidup kami. Kami berdoa untuk pelayan-pelayan Tuhan yang melayani dalam PA ini. Kiranya Tuhan yang menyempurnakan pelayanan yang telah mereka berikan, Tuhan yang menyertai setiap kesehatan ataupun usaha, pekerjaan, serta kehidupan mereka bersama keluarga. Agar biarlah Engkau yang melimpahkan berkat di dalam hidup mereka, untuk mereka bisa terus semangat dan bersukacita di dalam melayani Tuhan. Kami juga berdoa untuk pendeta kami, Bapa. Terima kasih atas hamba-Mu yang boleh Engkau pakai pada malam hari ini, Pendeta Ratna Beru Milala, yang sudah memberikan kesimpulan ataupun firman Tuhan. Kiranya Engkau yang terus memberkati dan menemani kegeluhan pendeta kami di mana pun Engkau tempatkan ia melayani. Tuhan yang menyertai setiap kesehatannya, memberikan semangat dan damai sejahtera pada pendeta kami beserta keluarga. Dan sebentar lagi kami akan keluar dari Zoom ini, Tuhan. Kiranya Engkau yang terus memberkati kegiatan kami selanjutnya. Dan biarlah Engkau yang terus menemani hari-hari kami ke depannya, dan boleh mempertemukan kami kembali di dalam PA Moria selanjutnya dalam keadaan sehat mejuah-juah. Dan kiranya Tuhan juga yang boleh mengampuni akan kesalahan setiap kami yang kurang berkenan di hadapan-Mu, agar kami boleh terus layak melayani Tuhan dan boleh menjadi berkat untuk orang-orang di sekitar kami. Hanya di dalam nama-Mu, Bapa, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami telah berdoa. Haleluya, amin. Amin. Bujur, Bi Pendeta, i bas pelayanndu hari ini, Bi Pendeta, sehat-sehat kam ras kerina keluarga, Bi Pendeta. Ya, sama-sama. Ya, sehat-sehat kita kerina. Jadi, sebelum kita tutup, kayaknya minggu lalu kita lupa foto ya. Hari ini kita foto, buka dulu semua ininya ya, videonya ya. Ya, kita ada 80 orang. Jadi ini ada empat lembar ya. Jadi siap-siap kerina ya. Ditahan dulu karena kita tidak tahu ada di halaman berapa ya. Coba, satu, dua, tiga. Sekarang halaman kedua, ditahan dulu. Satu, dua, tiga. Halaman ketiga, ini banyak yang tutup nih kayaknya. Ini satu, dua, tiga. Ya, halaman keempat. Oke, ya. Bujur senina Moria, sehat-sehat kita kerina. Oke, bujur. Bujur, sampai bertemu minggu depan. Selamat malam. Bujur, Pendeta, selamat malam, salam sehat. Bujur, amin. Malam, Rika. Oke. Kok aku nggak bisa live? Oke, aku end all ya. Oke.